Mejuah-juah, salom, ikataken kami man bandu kerina kekelengen Tuhan, terlebih kerina serayan Tuhan si lit i bas Klasis Medan Deli Tua. Genduari bengket kita ku sermon, bahan khotbahta. Jenari tek kita enda kari banci nambah-nambahi perbekalenta i bas ngelai bas gerejata masing-masing. E maka, ope denga sibenaken si enda kerina, mari siendesken man Tuhan, ertoto kita gelahna ibereken Tuhan gegeh ras pengertin, ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur ku adap-adapen Tuhan, i bas kesempaten si tetap berekenndu denga man kami, guna muat bagin ndarami sura-sura Tuhan, pengangkan kami kerna peratenndu Tuhan arah sermon, pasu-pasundu kami i ja pa pe kami ringan, segelahna selaku serayan Tuhan, banci tetap enda jadi perayaken kami guna nehken katandu bas kegeluhen kami. E maka Tuhan si masu-masu kerina, serayan Tuhan se-Klasis Medan Deli Tua, bage pe kami kerina si lit i bas ingan kami sekalak-sekalak. Endesken kami man bandu pertoton kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahanta i bas Minggu tanggal 17 enda, invokasiota ibuat i bas Matius 17 ayat 20. Bagenda nina Kata Dibata. Ngaloi Jesus, "Perbahan kam kurang tek, adi lit kinitekenndu asa buah sawi lah gia, banci kap ikatakenndu man uruk enda, 'Miser i bas inganndu enda nari ku jah.' Janah minter miser me uruk e. Labo lit kai pe si metahat man bandu." Enda invokasiota. Jenari si jadi bahan ogenta, kekelengen Tuhan, ibuat i bas Padan si Ndekah, Ester 4 ayat 4 seh 15. Asum suruh-suruhen Ester si diberu ras si dilaki nuriken perbahanen Mordekai e man bana, lesek kal atena. Ikirimkenna uis man paken Mordekai gelah itangtangina uis guni e, tapi la nggit Mordekai ngalokensa. Kenca bage idilona Hatah, sekalak dilaki si itugasken raja jadi suruh-suruhen Ester. Jenari isuruhna ia njumpai Mordekai, lako ngorati kai si enggo jadi, janah engkai maka bage perbahanenna. Lawes Hatah njumpai Mordekai i bas taneh lapang deherken kerabangen istana. Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi, bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman, lako iberekenna man perbendaharaan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatah salinen surat raja si enggo imomoken i Susan. I bas surat e iperentahken maka kerina kalak Jahudi harus ikernepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e ibereken man Ester janah gelah iterangkenna uga kecibalna si tuhuna. Tole ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja, lako mindo perkuah ate raja nandangi bangsana kalak Jahudi. Kenca bage mulihken Hatah ku istana, iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Janah isuruh Ester ka ia mulihken ndahi Mordekai nehken berita enda. Nina Ester, "Asa kai kalak si ndahi raja alu la leben idilo raja, subuk dilaki, bage pe diberu, arus iukum mate. Enda me aturen, janah aturen si enda kerina kalak metehsa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari terus ku kalak si ringan i propinsi-propinsi. Sada ngenca dalan pulah i bas aturen e nari, e me, adi idudurken raja ciken emas kerajaan man bana, lako ndilosa, e maka la ia ibunuh. Tapi enggo lit sebulan dekahna aku la idilo raja." Kenca ialoken Mordekai kata Ester ndai, itenahkenna ka mulihken kata pertenget enda nina, "Ola kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi, ntah i ja nari gia, janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi kam uga pa pe mate, janah keluarga si itadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge kam maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkataan enda man Mordekai. Enda si jadi bahan ogenta, kekelengen Tuhan, jenari si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Heber 11 ayat 11 seh 16. Bagenda nina, "Erkiteken tek Sara man Dibata, maka banci mupus aminna pe ia enggo metua. Tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenna. Aminna pe paksa e nai Abraham tempa-tempa enggo mate, tapi i bas sekalak enda nari reh kesusuren si nterem, bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai." Kerina kalak enda mate i bas kiniteken. Kai si ipadanken Dibata la ialokenna, tapi i dauh-dauh nari enggo idahna si e, e maka meriah akapna. Terang-terang iakuina maka ia kalak perlajang dingen kesilang i doni enda. Kalak si ngakui si e terang icidahkenna maka ia ndarami negeri si jadi negerina jine. Lanai atena tedeh nandangi negerina si mbarenda si enggo itadingkenna. Adi tedeh kin atena banci denga nge min ndai ia mulihken ku je. Tapi tedehen atena negeri si terulin, e me negeri si i Surga. E me sebabna maka la mela Dibata jadi Dibata kalak ndai, sebab enggo isikapkenna sada kuta man kalak enda kerina. Terjang jenda. Kekelengen Tuhan, tentu adi merefleksi kita, mulai kin padan si ndekah, padan si mbaru, seh ku jaman genduari, situhuna kal persoalan secara umum kal i bas kegeluhen erkiniteken, e me kap masalah uga kita memaknai padan Dibata. Temata sendah tek man padan Dibata. Kadang-kadang kita i bas nimai padan Dibata enda je iuji, apakah keyakinanta tetap atau lang. Sebab antara padan si seh man banta alu kata-kata ras penggenapenna, mbue kal je iproses. Si situhuna banci jadi mulih kita la tek adi lit bas suasana-suasana si sulit ntah pe darurat, kekelengen Tuhan. E maka perlu nge situhuna lit totalitas bas kita. Situasi enda pe ndai siidah kepeken Ester, bage pe Abraham, kepeken labo gampang ia mengaminken kai si enggo ipadanken Dibata. Misalna, kai si ikataken Dibata ndube arah Abraham maka kalak Israel, kalak Ibrani, pasti iarak-arak Tuhan, pasti itegu-tegu Tuhan. Tapi ketika reh persoalan si ndai, lit ka nge jenda masalah-masalah, goyah kiniteken, kekelengen Tuhan. E maka uga carata ngerespon padan Dibata, enda me si perlu kari sipebagesi, sipelajari, gelahna tuhu-tuhu nggeluh denga kata Dibata e seh bas paksa genduari, i bas kita ngaloken padan Dibata ras uga kita ndalanisa padan Dibata enda. Kekelengen Tuhan, kitab Ester enda lit keunikenna. Satu-satunya kitab si lit bas pustakanta si la pernah atau tidak menyebutkan nama Tuhan, e ikataken kitab Ester enda. Engkai maka bage? Sebab fokus kitab enda nuriken tentang uga upacara Purim. Kai kin upacara Purim enda? Sada perayaan memperingati pulahna kalak enda arah kepiciken Haman si mempengaruhi raja gelah ngkernepken bangsa Israel atau kalak Jahudi tupung si e. Amin bage, peristiwa Ester situhuna enda mulih ngingetken kita, mbue kal peristiwa-peristiwa mulai kin padan si ndekah bage pe zaman setelah kematen Tuhan Jesus, lit usur upaya-upaya genocide, genosida atau Holocaust. Enda situhuna pengertinna pemusnahan sada suku bangsa, menghilangkan sada suku bangsa. Mulai zaman Nazi pe siidah lit ka nge enda upaya 1,4 juta ibunuhi kalak Jahudi alu pengarapen kalak enda musnah. Tapi si e kerina kepeken tetap iarak-arak Dibata kegeluhen kalak enda. Jenari kekelengen Tuhan, padan Dibata si enggo isehken man Abraham ndube, lo banci enda igegehi manusia, ntah pe irancang-rancang manusia untuk menggagalkensa. Adi suasana Ester ndai siperhateken, tuhu-tuhu memang mengeriken, lit je semacam, uga gelarna, upaya-upaya guna mensingkirken kalak Jahudi arah Haman, janah berita enda kerina idat Mordekai. Tapi tuhu memang luar biasa. Ketika persoalan enda reh ku Ester, selaku ia justru orang yang bisa diharapkan punya potensi menyelamatkan bangsa enda erkiteken ia bas istana, secara manusia peken-peken ia goyah. Suasana batin Ester tupung si e, waktu alokenna informasi arah Mordekai, enda mbelin nge kearun ate Ester tupung si e. Engkai jelas-jelas tehna maka lit aturen bas kerajaan, la banci ise pe ndahi raja, adi la erkiteken ia nenahkensa. Enggo pasti iukum mate, kecuali saat-saat khusus istimewa, adi penting akap raja ia la mate, ya, deskenna tongkat emas, banci saja ia pulah i bas hukumen e. Jelas-jelas iteh si nterem. La Ester ngenca. E maka reh nina Ester ndai, "Aku pe enggo menda sebulan la idilo." Artina mungkin, ya, bisa saja Ester merasa la lit kari ngaruhna, sebab sebulan enggo la idiate raja ia. Ragu ia i bas enda. Tapi Mordekai tuhu-tuhu tupung si e ipake Tuhan. Lebih peka rohanina. Midah si e reh nina tegas-tegas ngataken man Ester, "La keri akapndu sikapen kam ngasangken kalak Jahudi erkiteken kam bas istana. Jadi kami kari bangsa Israel e, kalak Jahudi enda, lit nge kari usur dalan Tuhan nampatisa la pe arah kam." Bage kira-kira enggo bahasa tupung si e. "Adi kam kari adi enggo bagenda lagu langkahndu, mate nge kam, kernep kam kerina ras keluargandu," nina. Enda labo ancaman Mordekai. E kerina isehken Mordekai dalam rangka bage kin pasti terjadi si ibahan Tuhan. Ipersingeti Mordekai Ester. Bahkan isingetkenna, "Merefleksi dirilah kam. Jangan-jangan kam maka jadi kemberahen, rencana Tuhan." Kepeken penting kal saling mengingatkan. Seh maka di ending ceritana sidah pada akhirnya memang Ester mempertaruhkan nyawana, seh maka kedungena memang selamat bangsa Israel kekelengen Tuhan. Jenari adi sinen memang fokus Ester, enda fokusna lebih ku uga kebiaren kai si perintahken raja. Tapi fokus Mordekai ku fokus penyelamatan, kai gelarna, ku penyelamatan Dibata nandangi bangsa enda. Adi bahan khotbah sinen kekelengen Tuhan, Abraham ras Sara mentasi melewati proses si cukup berat kal i bas ia ngaloken padan Dibata. Amin gia Abraham ikataken bapa kalak si erkiniteken, labo maka rana ia ndatken perbeben i bas ngaloken padan Dibata e. Umurna tupung si enggo 100, Sara 91. Ence mupus me kam ningen, wajar saja mungkin tupung si secara manusia tawa nge si Sara. Tentu bicara diberu si umurna pantas denga pe mupus, si normal denga pe sieteh enda, merat nge perbeben kalak si natang tuah. Artina engkai maka iban pe menstruasi, engkai maka iban menopause, artina memang Tuhan pe menepa gelah ula nari seumur hidup banci sekalak diberu natang tuah, sebab rikut ras umurna lanai kari ngasup. Bage me enggo iciptaken Tuhan maka lit batas-batas menstruasi si igelari menopause si umurna mungkin 45 ku 55 tahun. E maka waktu ibegi Sara berita ras Abraham, situhuna meriah nge ukurna. Tapi sada sisi, tentu saja banci saja ngindoi bas pusuhna, "Gua maka lanai nari. Kenapa tidak dari dulu?" Sanga ia ngasup denga misalna. Je proses antara logika manusia ras iman tah pe kiniteken. Jadi banci saja dah jadi sada berita si lanai jadi berita keriahen, tapi jadi perbeben. Engkai? Karena memang berat kal situhuna, adi seumur Sara, kembali untuk ngaloken tuah atau padan Dibata. Tapi justru endam letak kehebatan iman. Iman Abraham iakui, iman Sara iakui, labo ketika ia percaya dengan apa yang disampaikan Tuhan, tapi uga ia menerima ras ndalani kai si ipadanken Dibata. Bahkan justru bagi si idah, iman Abraham diakui ketika justru kai si ndube enggo itima-timakenna, kai si ndube enggo latih akapna ngalokensa, sekalak anak e me kap Ishak, tapi kemudian ia pe ngasup mudihkenca man Tuhan, persembahkenca man Tuhan. Di situlah luar biasana iman sekalak Abraham. Kekelengen Tuhan, perbedaan si mendasar antara kalak si erkiniteken ras si la nandai Dibata e me i bas carana ndalani sada perbeben geluh. Kalak si erkiniteken lit si jadi gelemenna e me padan Dibata. Kita ikataken orang beriman, kita punya pegangan, yaitu janji Tuhan. Ester enggo alokenna padan Dibata e, sebab ia pe kesusuren Abraham nge. Tentu tehna lit tradisi lisan, lit pengajaren-pengajaren maka ia sekalak bangsa Dibata. Tapi memang megati i bas prosesna lit denga keragun, lit denga kebiaren, wajar, Ester pe labo ipersalahken kal, tapi uga kita berproses kari bas sada perbeben e. Janah tentu enda manusiawi kal Tuhan. Tapi adi lit kerembakenta ras Dibata, e kerina ngasup kita terpegegehi. Kebiaren Ester itamburi Mordekai alu statement si cukup keras ras memotivasi ndai bas ayat 13, 14. Perlu lit saling mpersingeti pe bas kita pepulungen. I bas litna rarasenta si mungkin monce kinitekenna, tupung lit persoalen. Jadilah kita Mordekai-Mordekai masa kini. Adi lit perpulungenta atau temanta si kote kinitekenna si enggo lari dari padan Dibata, mari sipersingeti bagi Mordekai ndai kata Dibata isehkenna. Padan Dibata menurut kitab Heber ngasup ialoken ras iimani adi seri ketedehenta ras Abraham. Di sini ndai kai si ketedehen Abraham ntah Sara, bage pe kerina kalak-kalak si enggo ianggap badia, ketedehenna lanai negerina si ndube itadingkenna, tapi negeri si terulin, e me negeri si i surga. Bahan khotbah tandai enda tang si ayat 15 ras 16. Tapi bas kegeluhen perpulungenta mbue denga amin gia enggo Kristen, ketedehenna tetap denga negeri si ndube itadingkenna, keduniawian. Hal si bagenda tentu harus enggo sitadingken. Padan Dibata e jadi gelementa, kiblatta, fokusta ku je, janah olanai kita menjadiken negerita si enggo sitadingken ndai jadi ketedehenta, tapi uga perayakenta ku kegeluhen si rasa lalap. Dibata si masu-masu katana, amin, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten kami ngelakoken sermon enda. Tek kami, kami pe banci nge enda bagi Sara, bagi Abraham, bagi Ester, bagi Mordekai. Si mungkin saja kami punya proses dinamika kiniteken jatuh bangun, tapi kami kembali untuk memegang janji Tuhan bas kegeluhen kami. Pengasup kami Tuhan enda nggeluh bas diri kami, gelah kami pe banci menatalayanken kata Dibata enda i bas khotbah-khotbah kami alu kesaksian si nggeluh. Pasu-pasundu Tuhan sermon enda, sebab reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Bujur man banta kerina, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Salom.